Leo Smith sy'n barod I gymryd hon ar yr ochr draw I fewn i'r gwynt. Mae'n cadw ddinisiol at Ben Clark, nôl at Brobl! O, ychydig heibio'r postyn. O'n i'n meddwl fod yna'n nythu yng ngwaelod y gôl. Y Seintiau'n bendant yn edrych am y gôl gynnar na. Pas hyfryd at Dan Davies sydd wedi llechu fewn o'r ystlys nôl at Jordan Williams. Oedd I drwy'r chwith. Jordan Williams oedd I ar y postyn. O, ffodus iawn i'r hen air. Fe dynodd e'r ergyd yn y diwedd, ond yn crafu'r postyn. Nawr mae Davies ar yr ochr draw yn derbyn y bêl. Jordan Williams. O, mae'n mynd am yr ergyd. Ar I drwy'r chwith a Williams. Wel allan o nunlle o ryw 5 llath ar hugen. Ac mae'n gôl i'r Seintiau. Wel, o'r diwedd, mae'r Seintiau ar y blaen. Marriott at Marshall, mae'n bas hyfryd. O, rheoli hyfryd gan Marshall unwaith eto. Mae wedi troi ddyn o fewn y Cwrt Cosby at Redmond ar I drwy'r chwith. O, chydig dros y trawst. A mae'r Seintiau yn edrych am I hael o'r prynhawn. Mae'r rhaid dweud, mae'n bleser gwylio'r Seintiau a'i patrymer hyn o bryd. Pas hyfryd yn holli'r amddiffyn, mae Clark I fewn fan hyn. Clark yn edrych am yr ail. O, ddylse fe wedi sgorio. Mi oedd hi'n bas hyfryd. O'n i'n meddwl dos bosib fod Clark yn mynd I sgorio'r ail i'r Seintiau prynhawn yma. Brobl yn cael ei orfodi nôl. O, wedi troi ddyn. Brobl. Pas. O, hyfryd yn canfod Redmond. O, ac am arbediad hyfryd gan Idzi. Mi oedd angen yr arbediad. Chwarae hyfryd rhwng Brobl a rediad gan Redmond I fewn i'r Cwrt Cosby fyna. Clark sydd wedi symud o gwmpas unwaith eto yn canfod Dan Davies sydd tu ôl I Liam Thomas. Y croesiad, o, Marshall dos bosib fod yn gôl nag yw heibio'r postyn. Croesiad hyfryd gan Davies, doedd neb yn marcio Marshall. Ac unwaith eto Caerfyrddin yn ffodus fod nhw heb ildio. Yn fyr at Jordan Williams, sgorio'r unig gôl y gêm hyd yma. Williams at Clark, sodled hyfryd bron yn canfod Williams. Invernizzi ddim cweit yn gallu clirio. Di'r Caerfyrddin dal ddim yn gallu clirio, maen nhw'n mynd trafferth fan hyn. Cyfle I Redmond, wedi troi nôl ar ei drodd Redmond. Yn cael ei tharo lawr Invernizzi. Cyfle I Clark! O, ddyle Clark wedi sgorio. Fe ddath I oddi ar un o amddiffynwyr yr hen air a braidd yn ffodus I Caerfyrddin. Unwaith eto, mae'r Seintiau yn ei chymryd un fyr I Brobl. O dan bwysau, hwnna'n gico'r smotyn. Na, medde'r dyfarnwr. Wel, chwaraewyr y Seintiau'n amgylchynu y dyfarnwr yn gofyn am gico'r smotyn. Brobl ath lawr dan bwysau. Williams unwaith eto yn dod yn fyr at Brobl, nôl at... Os yna gyfle fan hyn, o, yn erbyn y trawst am gyfle fyna. Mae dal yn fyw, Clark yn hanol y Cwrt Cosby, Marshall ar ergyd. O, ddi'n arbediad wych gan Leedsy yn y diwedd. Wel, Marshall ar ergyd. Leedsy rhyw ffordd yn ei harbed I ymlaen i'r bar. Mae pwysau da gan Gyfyrddin fan hyn a pas yn cael ei orfodi glirio. Mond at Thomas sy'n mynd nôl at Invernizzi. O, sydd wedi'i gwneud yn dda fyna rhwng dau chwaraewr. A byw ymlaen at Daly. Os yna Gyfyrddin yn ein. Daly I Gyfyrddin. O, di'n cael ei lorio. Na, medde'r dyfarnwr. O, am benderfyniad dadleuol gan y dyfarnwr Bryn Mackham Jones. Holden yn troi ddyn. Marriott, y capten yn derbyn y bêl. Yn ei sgorio ddi at Redmond. Maen nhw allan o'r Cwrt Cosby ar hyn o bryd. Ysodyd ymlaen. Os yna gyfle I Josh Pasg. Pasg ddim yn cam sefyll. Ac o'r diwedd, mae'r Seintiau wedi dyblu mantes. Chwarae hyfryd. Y bêl yn canfod Josh Pasg. Ac ynten gorffen yn wych heibio Lee Idzi. Mae'r ymosodiad dal yn fyw ar hyn o bryd. Redmond yn derbyn y bêl. Ochr y Cwrt Cosby nôl at Marshall. Cyfle am groesiad fan hyn. At Davies! A dyna'r drydedd. Chwarae hyfryd gan y Seintiau. Y croesiad o'r chwith. A Daniel Davies yn penio trydydd gôl y Seintiau'r prynhawn yma.